ТӀаьхьара заман билгало ю хьуна адамехь хилла болу къинхетам акхарошка берзар, акхарой а, хьайбанийн къизалла, цабезам адамашка ерзар. Цициг жӀаьлин барт хилла цхьаьна ловзуш го, цициг хьозанца ловзуш го. Хьайбано шен йоцу кӀорни а кхобу, адамаш дукха вовше гича а ца мегаш, кийра буьззина хьагӀ-гамо вовшашца лаьцна. Цу хьайбан жирг дааре терра вовше гӀийбаташ деш, сакхташ дуьйцуш дууш ду-кх адам. Къа латош волчун Дала нисвойла хьо аьлла, нийса лелачун Дала хьайна динчу диканехь сов воккхийла хьо аьлла, ала лууш вац наггахь бен. Адамера вониг даьлча кхердаш лела, диканиг даьлча хьагӀ лоцу. Ванах, деши санна кхуьуш йолчу тӀаьхьенна хӀун дита дохку те вай? Делан дин а, хаза гӀиллакх а дитина. Ас со боху, дукха нах Ӏехийна дуьне дита дохку вай, цаьрга къийсийта, уьш дакъаза баха. Само е.